Hola amigos, estamos en Revit en el vídeo y vamos a ver cómo podemos iluminar la llama. Creamos una nueva familia de luminaria métrica. Vamos a un alzado y fijamos la distancia al nivel de referencia, que es este de aquí. Podemos configurar la fuente de luz, podemos bajar la temperatura, también disminuimos la intensidad. Vamos a agregarle un símbolo en el nivel de referencia, una extrusión, material invisible. Tenemos que poner compartido. Estamos en el proyecto. Y ahora le podemos poner. Podemos copiar.